Pramod Nagar Higher Secondary School o visit khlaikha borom gwnang MLA Manav Debbarma. 17 Golaghati constituency ni MLA Manav Debbarma sak baithang Pramod Nagar Higher Secondary School o thangwi naikha tei o rwngnokni headmaster bai kok salaiwi saimankha, o rwngnogo history tei Kokborok subject teacher kwrwi hwnwi. Bengali, Political Science, History ni single teacher simi tongo tei Science teacher khoroknwi tongo hwnwi. Tabuk Pramod Nagar Higher Secondary School o Kokborok tei History subject teacher nango hwnwi sakha school ni headmaster. Omo khe history masa, Kokborok masa nangchakgwi tongo ta. Omo crime ni. Science teacher koijon? Science teacher kwrwi. Science Science teacher mangnwi tongo. Science mangnwi, bio science masa. Primary soijon se. Subject teacher hwnkhe to tei o history kwrwi, tei Kokborok kwrwi sir. History bai bo kwrwi. Kokborok kwrwi. History bai Kokborok. Tei alka subject no tongo. Alka subject tongo na. Koijon tong ko? Koijon tongo, proti subject o masa masa ta jemon tamo subject. Bangla deputation khai tong kha to, Bangla, Pol Science, Pol Science, Pol Science, Education. Charta. Abo single teacher ma? Single. Ko kero, GT bwswk tong? GT satjon. Seven. Aro ko PGT koijon? Duijon. Charjon. Charjon. PGT pachjon. PGT pachjon. PGT pachjon. Abo to tabuk bo khana, khana mani to, madhyamik. Madhyamik to. Seta tongkha. One side simi tongkha, front side. One side simi tongkha, aboni bagwi agi full rok le khaijak se. Ta mira langi thangkha, khaimaya ta. Acha. Kagoj clear khlai ta, mane estimate rok copy khlai chini rijak district o. Aro se bai da bai engineer bo accident ho. Boni system o khe engineer ni bo sini phai na ma. Hingkhe ta aboni bagwi jai khlai tongkha ta din, bo sana thangwi, waisa bo salai khe bo wngkha, thik ase. Bai khe tingkhe resolution ang khlai rwkha. Abo three phase connection ni bagwi abo mesa to, button bo khlai ya. Yang sa ko computer bo khai hapkha. Mane tai gathoi ya ni tongkha. Three phase, abo tongo to three phase ya. Mane ni ko to single. Abo to kisa long process ko.